właśnie w sprawie tego meczu musimy pomówić. To niemożliwe. A co ty myślisz, że ja to sama narysowałam? Ty zrób coś. Co mogę zrobić, chłopia? Wejmę sędziego z boiska. Dlatego cała drużyna czarnych jest na stadionie. Przyjechali święcić swój triumf nade mną. A to skurczybyk. Łapówka. Co? Co łapówka? Jeśli ty zakapowałaś Lagunę? Co ty mi dał? To on cię rzucił naprawdę. A jeśli cię rzucił naprawdę, to kto przejął te pieniądze? Gdzie jest te 40 milionów? Bolo! W zespole Powiśla następuje zmiana zawodnika. Z boiska schodzi numer 10 Dykta, a w jego miejsce wchodzi do gry numerem 13 Olek Grom Junior. Ciebie niezły numer. Taki plugawy doros na własnego męża i tu w dodatku fałszywy. Osalałeś? Bronek! Co? Tej pani nigdy więcej na stadion nie wpuszczaj. Co? Przecież zrobiła? Widziałeś. Ja sama nic co nie rozumiem. Zrobiła? Co zrobiła? Powiedziała, że Laguna przydał mecz tym Zabrze. Wita! Panie prezesie, ta pani nigdy na stadion nie wejdzie. Ja myślę. Proszę. No i co, inżynierku? Wywiozą cię na taczka. I to dzięki mnie. Zapłacisz. Olek Grom zdobywa trzecią bramkę dla Powiśla. Ostatnie sekundy. Wszyscy patrzą na sędziego Lagunę. Wszyscy patrzą tylko na niego. On spogląda na zegarek i koniec meczu. A my, proszę państwa, Powiśle mistrzem Polski. Brawo, chłopcy! Brawo!
się nie nadajesz do sportu. Wracaj lepiej do polityki. Daj mi jeszcze jeden sezon, proszę cię. Mieliście cały czas na oku na trybunie z Forsą. Kto? Kto nas widział? Łapówka zakablowała. Jeszcze kurwa pieprzona. Tylko ja się o tym dowiedziałem dopiero przed chwilą. Jak to? Tak to. Gratuluję. Dziękuję. Raczej nie mnie, młodemu Gromowi, wie pan. Ja nie o tym. Prezes Czarnych złoży dymisję. Także myślę, zgodzicie się dla dobra polskiej piłki. Jeszcze raz gratuluję. Laguna, to my możemy teraz wszystko. Największe numery świata. Zagramy? Aby skurwy, syny. Dobra, ale bez sędziowania, tak? Jeden rodem jest z miasta Warszawy, drugi rodem jest z miasta Chorzowa, no a trzeci jest rodem z Krakowa. Co ich łączy? Przyjaźń i sport. Trzej przyjaciele z boiska, zjednoczony bramkarz i łącznik. Żyć bez siebie nie mogą, ciarscy i nierozłączni. Nie jeden lecz już wygrali, nie jeden przegrać zdążyli. Często się rozjeżdżali, lecz zawsze znów się schodzili. Thank you.